Liansawt fapa Zalian, ṭhen 16nak. Zalian te rualvah cu phur zet cun lo thlawh ih Nicer te rualvah thawn an rualvah za ih an thlak awk ding le lo an von thlawh ding tikcu caan tla cu duhthu sam phah tla cun an riahnak hmun le ram ding lam tla cu an pan. Thangbawng tla cun Zalian ih meithal tla cu a keng ih a cul liauhlo phah rero. Tawkfang an feh hnu tla cun, "Himi sakah ding um sehla aw, vun kap let tuk ti sehla ka va cak em," tiah tla cun meithal cul hluahlo phah cun Thangbawng cun duhthu a sam phah rero. Zalian cun a rualpa ih umtu dan tla cu a rak hnihsan hmukhmo rero men. Tawkfang an vong feh cun an pawn mual ah cun saki pakhat simlam a tlangsuak si hen ha maw? Thangbawng cun a hei hmu ngaingai, cule vete cun hei kah a tum lohli ih Zalian cun, "E, kheih ruala, hi hmun ihsi cun ziangtin kan kap that thei ding? Ra aw, kan phur hi kan ret ding ih kan va pel kei cu," tiah tla cun Zalian cun a rualpa Thangbawng cu a ti. Zalian hin hi ṭum hi uico a hruai vekin a uico laiba tla cu thawmvang suah lo ding tla cun a kut tla cun a sim ih cuticun sakhi an hmuhmi lam cu an va pel. Tawkfang an va neih deuh maw ti cun ṭha tein an hei zoh ih cuih sakhi cu sakhipi a rak si ih a kiangah cun a fate a neihnak cu tluk a rei hrih lo ding ti theih theihmi te thaw cun sim lamah an rak tlangsuak hi rak si in, cule vete cun Zalian cun, "E, ruala, hitivek cu kan pi le kan pu, kan nu le kan pa khal in ram kan toihnak ah hivek sakhi si maw, saziang a va si khal len an fate mahte ih khuasa thei ding an si cin lo ah hi cun kap lo ding ih in rak ti ṭheu. Hihi cu kan zuat hrih ke. Ra aw, kan kir sal ke," a von ti ih Thangbawng cun, "Aw, aw, aw, a va poi kherkher em. A ziangah hen ha maw fa cu a rak nei ih le a cek a thawt ding teh thawi," tiah cun a luthak lem lo hiat phah tla cun an phurretnak lam tla cu an kir leh sal. Zalian tla cun a rualpa Thangbawng hnenah cun, "Ruala, na thinnau hrimhrim aw hlah. Cungkhuanu in thluasuah in pe ding ho khaw. Milai hi kan nuntuk khuasak dan hi zianghman lo men ah kan ruat pang ṭheu ih thungaite cun kan tuahmi ih ruangah kan thaisun ah hin thil ṭha, thil sia a thleng thei sisi. Ra aw khah, hi kan sim tuk pang ding, riahbuk kan sual cop ding thawn," tiah cun an thilri tla cu la in an poksuak cih. An riahtumnak hmun kawrruam an vong lut thok ti zawng ahcun kawrral mual ih sakhi a pa ti theih theih fahran tla cu an hei hmu ngaingai. Cule vete cun Zalian cun, "Ruala, khah ra lo li aw. Tuiṭum cu nau nei a si nawn em lo ding e, ra aw, kan va pel lo li ke himi zanriah hmeh ah," tiah tla cun an rualvah cun an pok lo li. A uico laiba khal cun a thlun ve. Tawkfang an va pel khiauh kham ih thawmvang dim thei bik tla cun tawkfang hnu cun Zalian cun, "Ruala, khah hei kap hnik hen law, a zak dawh khi tum awla maw? A zak dawh ih kan kah ngah lo pang ahcun ziang maw titi in a neh zawt ṭul vek ta ih a um ahcun kan nikhua thawn a rem aw lo pang ding," tiah tla cun a kahnak ding hmun tla cu a von sim. Thangbawng khal cun duh er te cun meithal tla cu a von tin ve lung lo ih, "Kha aw, a si len hon kap let tup ti keng," ti zawngah meithal cu a von hmet puak dum do ih, cuih sakhi khal cu parsang ahcun a khir zuk zi ih, cuticun kawr lam pan cun a tlan thla ciamco. Cule vete cun Zalian ih uico laiba cun a hei dawi ih bo phah cun sakhi tlannak lam cu zamrang theipi tawp cun a uico cun a hei dawi ve. Cule veten an rualvah cun, "E, a khuitawk si maw ahcun ka ngah cun ka thei a si," tiah cun Thangbawng cun a ti ih, he le hnik an rualvah cun sakhi tlannak lam cu an pan ih an va tlan ve cih. Tawkfang uico bonak thlun vivo cun tawkfang an va dawi. A net, a net ahcun sakhi tla cu kawrte ihsi tla cun a par ih petek kai thei lo tla cun korte ah cun uico cun a rak bo ih uico cun a rak kham. Ui in len keu ngam ngaingai si lo, sakhi in le khon ui tawng ngam ngaingai si lo le tlansuak thei si lo cun cuticun uico thaw cun an rak ter tla cu an va dawi man. Cule vete tla cun a zamrang thei bik cun Zalian cun Ruala kha hmun le hmun tal ah cun a cal ah khin von kap hnik hen law, ti ahcun a rualpa Thangbawng in sakhi a kah ve ding hi a duhsak ngaingai. A meithal duhzia a theihpi ih sakah a cak ve zia pawl a theitu Zalian hin a rualpa ih lungawinak ding hrangah hin a hminṭhatnak ding thil hi a pamhmai hrimhrim lo. Thangbawng khal cun ṭha te ih a von bih hnu ahcun sakhi cu a von kap sal lala ih tuiṭum cu naite ih kap a si vekin a duhnak rori sakhi cal ahcun a von kap ih tawkfang cun sakhi cu a thing aw dor do ih a let tup ti cih. Zamrang thei bik cun an pahnih cun sakhi cu an zawn suak ih an phurretnak hmun lam tla cu an pan. Zalian cun Ruala hiticin sakhi kap pacang ṭha na si ve thlang a si si maw ti ahcun a von capo. Thangbawng khal cun ngui khiau khi men lo cun keimah Kaptei Soser fapa si maw ka si ti ah tla cun hnihsuak capo tla cu a von sai le Zalian cun ziang a va si khal len khua kan thim zik cuarco si ih kan tumram ngaingai cu kan thleng thei lo ding. Meithal kan hmet puak zo ko nain ziang le khaw le khon thaizing zingpit ahcun thil umtu dan a thleng aw cuangin ka zum lem lo. Hi kor pawnmual ah hin riahhmun kan sual mei ke, cu lo ahcun kan sakhi puah ding thawn kan simsia tuk pang ding, tiah tla cun zamrang theipi tawp tla cun an sakhi kahmi tla cu an ret ih riahhmun kha sual ciamco lo cun a pawnmual ih thingbuk hnuai ah tla cun a par hnahcang hnah tawkfang an von zar ih hulhiar hi thei ding awmi an ruah hnu ah tla cun zamrang theipi tawp cun an pahnih cun sakhi an kahmi tla cu an puah. Thangbawng tla cun, "E, ramvah man a um ding a si, khuisaw tuizan cu pum kek zik ko, sakhi cek le fangcang buhrum von nuai rup ro le hnik keng khaw," tiah tla cun sakhi cek a ei cak thu tla cu rel phah rero cun a sacan duh tawk te ih a namtong ih saruh a von sat hluk lo tla cu a khoi tawk hman hin an celh lo hen ha maw si ding, an phel, an tan, an kau a huk hau cih mai. An sakhi tla cu a sa ṭha ṭha le a tit ṭha ṭha pawl tla cu an rep ih hi zan hi cu sakhi sacek thawn an rualvah hlim zet le nuam ti zet tla cun hi zan hi cu thaw ti tak ih ihthah an tum. Asinain simlam khua a hong thim ngah ti cun an riahnak hmun kiangkap hrawng ih thlihran dan, thil umtu dan felfai te ih rak zohtu Zalian cun an pi an pu, an nu le pa san ihsin ih sarthli an ti vek, thih dan dik lo le ziang maw titi cangsualnak ih ruang ih thi an um caan ih sarthli an ti vek thawn bang aw a ti zet, a um a nuam thei lo. Khua a hong sim deuh maw ti tla cun an pawnmual hnih mual thum dan ihsi tla cun a caan len pacangku ruangro tla cu an thei. Cule vete tla cun a uico Laiba tla cu meikhup zul zawn a pu Zalian le a rualpa Thangbawng ih kiangkap tla cu a ra naih zul zo ih meikhup zul zo cun anmah lam a ra pan ṭheu. Cule vetein Zalian cun a rualpa Thangbawng hnenah, "Ruala, hramlak kan riahnak hrimhrim ah kan mi theih ciami le kan rualpi kan hnen ih ra ding an um cia tla a si lo ahcun, hitivek ih miku thawm kan theih tikah hin rak ku ih rak sawn, rak let lo dih ding a si lo. Ziang ruangah ti le khon hivek thil hi khawsia an si duh, a si lo hmanah milai kan thla an si duh ṭheu. Cuih ruangah tui kan theih ruangro miku tla cu ṭha tein ngai awla, a caan ahcun a netnak lam a cem zik zawngah tla cun milai ku thawm khal a bang lo ti aw," ti ahcun a rualpa Thangbawng tla cu ralrinnak pe phah si cun thil umtu dan cu a von sim. Thangbawng khal cun thil umtu dan zianghman rak thei dah lo ti fam cu a rualpa ih thurel tla cu, "E, si tuk e, si tuk e," tiah cun a lu a rak su hngut hngo men ih an sakhi sarep tla cu a rak let hluamhlo men ih a phur ngaingai. Tawkfang hnu tla cun a sup aw thei lo hen ha maw? Ruala, himi kan lo ih hnemtawi a ra feh tikah cun sarep ṭha ṭha hi si maw? Suncaw ah ka rak son ding, tiah tla cun a rualpa Zalian tla cu Thangbawng tla cun a von capo. Si e, anmah tawk tlangval an si ih a thupte ih an duhdawt em em mi le an fate nu ding ih an hrilmi Nicer tei rualvah a rualnu Hnemtawi thaw hin an pali ih hna an ṭuan tikcu caan ah suncaw hmeh dingah ti ih ramtawi an si vekin an hrangah hin ziangtluk a lungawi um ding. Sunmang ziangvek hi sakhi sa hin a pe ding ti cu zo cio khal in an ruat thiam ding. Hi zan hi cu a ziang em tong lo cun thaw tihlun hli le thinnuam te cun a thaizing zingpit ih ramtawi leh ding tla cun thu an rel fel ih thaw takte in an it. A mizan sun sim lam ih Bualhmun khua Rotinmang in a pasalṭha neihmi Ceumang le a khuatlangval pawl hramlak ih a rak thlah tami Laineivel ih lu latu pawl hi khoikhuami saw an si, zo le saw an si timi Laineivel tei lo ihsi ih an neh zawt ding ih a thlahmi pawl khal kha sim thim hlanah tla cun Laineivel te lo ihsi tla cun neh tla cu an zawt ih an zawt vivo. An neh zawtmi cu an zoh dan ah Ceumang cun hitihin tlangval pawl hnenah cun a sim, "Kan neh zawtmi hi minung panga kiangkap hrawng an si ding, panga hnak ih an tam khal zum a um lo. Cuih ruangah hmai in hruaitu pawl khan a cang thei bikin, ralring thei bikin um uh. Ziangmaw titi ih meithal zun thawn an si ruai ahcun pali panga kan nunnak tla kan sunglak pang ding," tiah cun neh an rak zawt ve vivo. Hi ni ih a teltu tlangval pawl a tam sawn tla hi cun Laineivel tei dinhmun hi an theithiam zet. A nupi Hlawnkip in nau a pai ih lo hna hman ṭuan thei loin, cu lawng si loin anmah hi nupa duhdawt a thiam zet. Nu le pa khatlam khatlam lungkimpi ih nei aw an rak si bet thawn an duhdawt awknak le tui an tonmi thil hin Bualhmun tlangval pawl ih thinlung hi nasa zetin a khoih a tham na zet ti cu anmah hohatu bik Ceumang khal hin a dungthluntu tlangval pawl mitmeng le an cangvei umtu dan ah an thin a na in hi thihnak hi an tuar zet ti cu a theifiang. Tawkfang neh an zawtmi tla cun korte lam a pan vivo. Mi hrek tla cun, "Himi kan pawn ih sukte lam an si thei ke maw?" an ti. Mi hrek in len, "Kan dung kum ih Leisen khua ih buainak le do awknak ih ruang ih kan unau Hmar ṭhenkhat pawl thinthi thei lo pawl ih thil tuahmi te a si thei ke maw?" an ti ih lai ah tlangval hrekkhat pawl cun, "A, an cangvei dan hi ralrel an thiam hmel si ih kamhau lam te an si thei ke maw?" tiah tla cun an zum dan tla cu pakhat le pakhat a bang aw lo ruri hai. An neh zawt tla cu zamrang thei bik cun an zawt ih an neh zawtmi cun korte a pan vivo ih a net ahcun korte ahcun a ṭum. Korte ihsi tla cun thlanglam an pan vivo ih asinain korte ihsi ih tlangmual ih fehnak neh pakhat hman an hmuh lo tikah cun an bei a dong zet. Khualen a thim cuahco thlang thawn Ceumang cun a dungthluntu tlangval pawl hnenah, "Tuizan cu ziang a va si khal len, riahhmun kan sual ding ih thaizing zingpit ah bur hnih ah kan ṭhen aw ding ih mi hrek korlu lam kan pan ding, mi hrek kortaw lam kan pan ding ih zingtuk pum khal ih neh thar kan hmu lo a si ahcun zamrang thei bikin kan khua ah kan tlung ding ih ro thar, thu thar kan khualalpa Rotinmang thawn kan relkhawm leh hnu ah thathar in kan pok leh sal ding," tiah tla cun a zan ah khan a dungthluntu tlangval pawl hnenah tla cun thu a rak tiam vekin, hi zan hi cu Ceumang tei rualvah za pawl, Bualhmun khua pawl tla cu thinnuam lo zet le an khua Laineivel ih lu latu pawl neh zawt hlawhtling hrih si lo cu mi hrekkhat tla cu an ih khal a rem thei lo. Cuticun hi zan hi an rak hmang liam ve. Cuvek thotho in Sukte pawl, Dokhanpau le a rualpi mi pahnih pawl ta cun korte cu an rak zawh thla vivo ih thinnuam zetin hlawhtling ti aw em em cun thinnuam tein korte kap ah riahhmun an rak sual ve cu rak si in anmah le umhmun te cio ah tla cun cuti vekin hi zan hi caan an rak hmang liam. A thaizing zingpit a rung thlen tla cun Dokhanpau le a rualpi pahnih tla cu zamrang thei bikin an khua Sukte ram lam tla cu an pan. Tawkfang kor an von zawh thla vivo ih an vansiatnak ah henha maw tawkfang hnu cun uico in a ron bo ta riai. Dokhanpau cun, "E, a rual le uh, ralring tein um hnik uh, milu pakhat lawng tlun loin kanmah mipum zat lu thum tal kan tlun nan duh lo sawm. Uico a bo dan ah kan kiangkap nai ah ramtawi an um a si ding. Meithal zun hnih kan nei ih zianghman ṭih hlah uh," ti ahcun a rualpi pahnih tla cu tha a pe rero. Dokhanpau cun ralring zet tla cun uico tla cu a pan ve. Uico le khon a hmel theih dah lo, a hmuh dah lo milai cuti vek ih a bo tikah cun a bo dan awn a dang. Cuih uico bo awn thawmi ruangah tla cun Zalian tla cu a ṭhang duk dih ih, cule vetein uico bo dan a ngai tikah uico ih a bomi cu ramsa si loin milai bo awn thawm a bang a ti ih ruangah a rualpa Thangbawng tla cu a ṭhang lohli. "Ruala, zamrang tein tho hnik e, na timtuah lohli aw. Ka ui Laiba ih bo dan ka ngai tikah sa a si lo, milai a si thei. Hi hmun le ram ah hi cun ral khal an um thei. Ka pa khal in in cah. Cuih ruangah zamrang thei bikin na timtuah awla kan uico bonak lam tla cu thawm dim em em le ralring thei pittawp ih kan pan lohli a ṭul," ti ahcun Zalian khal cun a meithal tla cu a cuh lohli ih Thangbawng khal cun a namtong le a tawngphu tla cu a cuh lohli ih uico bonak lam tla cu thawm dim zet cun an pan ṭhuamṭho. Dokhanpau le a rualpi pawl cun uico bonak lam cu an pan vivo ih, asinain Dokhanpau cun, "E, um hrih hnik uh rual le uh, meirim ka thei. Ziang a va si khal len, hi thil hi cu kan fehsan a ṭha sawn ding. Ziang maw titi ih Bualhmun khua an pacang ṭha pawl ramtawi ramriak khawm an si ah tla cun kan hnakin an tam ding ih, cuih ruangah kan hrangah hin thiarfihlim awk ih a ṭha bik," a ti zawngah cun korte cu an zawh suk lohli. Cule vetein uico khal cun an dungthlun cun a bo vivo. Zalian te rualvah khal cun he le hnik uico bonak lam cu an pan. Korte a zawh thla ti an theih hnu tla cun an nawt aw zet. Tawkfang hnu ah tla cun an neh zawtmi tla cu lungpar ih keneh pawl tla cu an dawi man zikte ti theih theih cun lungpar ih keneh pawl tla cu a hul hman a rak hul hrih lo ih tidai a rak ciar phungphi lai. Zalian in neh a zoh tikah cun minung panga an kim lo ding. "Ruala, ralring tein um awla ka dungah feh aw," tiah tla cun a rualpa Thangbawng tla cu a dungah a fehtir. Tawkfang hnu ahcun korte ihsin mual lam pan ih kai neh a um ih korte zawh thlatu neh a um. Cule vete cun an uico khal cu fehnak ding thei lo cun a caan len mual lamah a kai thul, a caan len kor lamah a feh thul, cuti vek ih a um lai cu an vung dawi man tikah Zalian cun, "Ruala, ziang a va si khal len, mual lamah hin uico thaw hin rak feh awla kei hi korte thluntu hi ka vung dawi thlun ding. Meithal na ken lo ih ruangah khan ralring tein maw, ziang maw titi in kan nunnak tla kan hloh pang thei hau khaw. Ral an si ah tla cun meithal an keng tengteng ding. Cuih ruangah ralring thei bikin um awla uico hi na hmuh ban lo khalah a thawm lawng na thlun men ding," tiah cun thu a cah ta hnuah Zalian cu korte lamah cun a suk. Tawkfang a vung suk ih ralring zetin a caan len lungphen tla cun a bih phahphah. Tawkfang a vung suk vivo ih lungpi phen ihsi in milai lu le meithal zim cang zukzi a hmuh le vetein lungphen a bet lohli. Cuzawngah meithal puak dum di cun a kiang ih lungcang tla cu a ron ngah ih lungcang keknawi pawl tla cu tidai ah tla cun a tla awn surso. Cule vetein Zalian cun meithal hmannak ding ci a si lo ti ih a thei ruangah cun a mi hmuhmi le a hmai ih cangvai a hmuhmi kha pakhat lawng a si ruangah mi pakhat lawng a si ding ti ruahsannak thawn a meithal cu a tung lohli ih a tawngphu sung ih namsau a phorh hnu ahcun zamrang thei pittawp in a tlan thla. Thilcang a hmuhnak lungpar ah tla cun a tlan kai ih hi lai ah hin Dokhan Pau hi amah lawngin korte a rak zawh thla hi rak si in, Dokhan Pau khal cun meithal zian le cerek thun tum in he le hnik tiam a rak tuah nain Zalian ih zam hi a ṭha zet hen ha maw? A relhnak lungpar tla cu a ron pal ih Dokhan Pau lan vuangvo cun a khir ih a pawn ah tla cun a hei petek kai cih. Hi caan ah hin Dokhan Pau le Zalian ih karlak ah hin pacang hlamli zikte hrawng a tla ding. Dokhan Pau khal cun mah tawk pacang ṭha, mah tawk milu tawk fanglai rak khai zo a si ih ruangah amah dawi thluntu pacang pakhat lawng meithal len keng si lo cutluk ih a ralṭha cu khatlam ah cun tlawm ah a la ih a meithal cu a zian le cerek khal thun buai nawn lo cun a namsau a zim zum hiarhiarpi tla cu a von zuk hruan hri ih, "Khuiha, keimah sukte mi cak Dokhan Pau si maw ka si?" tiah tla cun Zalian ih lam tla cu a va pan. Zalian hi hi caan ah hin awn ai khal a suah duh lo, a hmur khal a phun lo, amah ra pantu Dokhan Pau cu ṭha tein a rak zoh. Cule veten Dokhan Pau cu mah tawk zum aw tawk zet ti theih theih fahran cun a ra cang ih a namsau vilik phah cun Zalian lam cu a ra pan. Zalian cun a rak bum ngah ih an pahnih cun kor lungkhok rok hmun rem lo zet ah cun cuticun an nuai aw. Dokhan Pau khal cun a zum le a beisei vekin hriam a thlak lohli thei lo. Cuvekin Zalian khal in Dokhan Pau hi hriam a thlak ve lohli thei lo. An pahnih cun an bum kawi rero ih a netah tla cun Dokhan Pau tla cun a tawngmi pa cu ti thinheng tum cun Bualhmun khua pawl mahte lawng ih ral hman do ngam lo kannih sukte pawl karlak ah tla cun ui le ar vek fang si maw nan si, tiah tla cun hro a suang kung ko rero ih a tawngmi pa ih thin ti heng ih a lung aa cupco ko ih a thin ti heng a tum. Asinain Zalian hi cuvek ih bum theih a rak si nawn lo. A tawngmi pa hi Zawi fapa saw a si ti hi thei sehla Dokhan Pau hin hi vekin a hro kung ko ngam khal in zum a um lo. Tawkfang hnu tla cun Dokhan Pau ih beidong lutuk cun cuti vek ih a tham ngah thei lo milai cu zo lehlam a si ding, tiah tla cun thu ruat phah cun a cangvei dan tla cu a thleng ih zikzak keh le vorh ih lungpar ih petek kai phah tla cun Zalian tla cu a namsau vilik phah cun a pan. Cule veten Zalian khal cun a misual dan cu a rak thleng ve ih a namsau a vorhlam ih a kenmi cu cuih namsau cun amah ra pantu lam cu a khih ih tikhiauh khite cun a ra kun. Cule vete cun Dokhan Pau khal cun Zalian cu a duh vekin a tawk ngah thei lo. A vorhlam lung ih a petek kai zawng ah sukthlak zawng cun Dokhan Pau tla cun Zalian cu a na thei bik ih von sah hlukhli a tum. Asinain Zalian cun a rak bum ngah. Dokhan Pau tla cu lungpar a thlen zawng ah tla cun Zalian ih kehlam zawng ih a her vukvi cun a namsau a vorhlam ih a kaihmi cu na nawn cun a vilik ih cule vete cun a van ṭhat ruangah hen ha maw, a zam a ṭha ve hrimhrim. Dokhan Pau ih lu le taksa cu ṭhen aw hlulhli ih a lu tla cu tidai ah tla cun a tla. Cuih korte ti tla cu a sen nguaingo cih. Mi ralṭha tifam cu a thih sual khal a menmen lo, huhang a rak ngah zek hen ha maw si ding. Dokhan Pau cu a lu a um nawn lo nain a vorhlam ih a namsau zimzum hiarhiarpi a hummi tla cu a thlah cuang lo ih a vilik phah zok rero. Cu lai ah tla cun an par mual ih uico bo thawm cun Zalian ih hna a virh zet. Cule vete cun cuih minung cu tlansan cun Zalian cun uico bonak lam tla cu a hung pan lohli. A pawn ih a meithal tunmi tla cu a la ih cuticun uico bonak lam tla cu an rualvah ih an ṭhen awknak ihsi tla cun an neh a zawt vivo. Tawkfang hnu tla cun hramrul lak ihsi tla cun a von cuan dek do ih a thil hmuhmi cun a thin a ti phang zet. A rualpa Thangbawng cu a dunglam ah a kutsih tahratin hridai in an rak ṭawn ih mi pakhat in a hngawng ah namsau thawn namsau rak thiat vungvi phah in Thangbawng cu a rak kilh ih a kiangkap ih ding a rualpa suktepa pakhat cun meithal thawn uico bonak lam tla cu a rak tin ih uico kah thah tum tengteng cun uico tla cu a rak tin khuaukhi rero. Uico le khon cu a umhmun keel ah um duh lo in anmah tla cu a vel kual ih a rak bo kual rero cu rak si in, Zalian khal cun thil umdan a hmuh tikah ngui khiaukhi mennak ding ci a si lo ti a theih tikah cun a meithal duh er tein a von tin ih uico kah tumtu pa tla cu a lam a ra hoi zawngah a caldar ah cun a hei kap. A kiangkap ih meithal zun keng a let rumri ti a hmuh tikah Thangbawng khal cun fimsuah tahratin khukbil ih an rak umtermi a kut dungkhirh ih hridai ih an ṭenmi cu a hong ding vukvi ih a hngawng ih namsau thiattu pa ih khabe le a lu tla cu a to aw ripri. Cule veten namsau kengtu pa suktepa khal cu dunglam ah cun a let tup ti cih. Zalian khal cun zamrang zet cun a rualpa cu a va pan ih a kut dung an ṭawnnak hridai tla cu a va ah catsak hnuah amah cun cuih suktepa luzing cupco ih rongtho pa tla cu va tawng a tum nain Thangbawng cun, "Ruala, hi cu keimai covo siseh, khuisaw," tiah cun a namsau an rak lonsakmi tla cu a va la lohli ih cuih suktepa thaw cun an tawng aw ve. Suktepa khal hi mi menmen a rak si lo. An khua mi ralṭha, Dokhanpau ih dungthlun thei cin tifam cu hriamnam hman a rak thiam in misual a rak thiam zet. Thangbawng thaw cun an von tawng aw. Zalian cun a rualpa Thangbawng cu a zoh ih a thin a heng zet ti cu a thei thei. Ziangahtile a mit a sen remrem. Misual dah lo, hriamnam thawn ral a voikhat tawngnak tifam cu cangvei dan ding khal Thangbawng hin zianghman a thiam lo, a thei lo hrimhrim. Suktepa hi hriamnam hman a rak thiam zet. An von sual aw ih suktepa ih namsau a vei zawngah tla cun Zalian tla cu a rak ip zok rero. Culai ah cun a kiangah cun a uico laiba khal cu a bang zet ti theih theih cun hekhek le a ka a ang huau hi a ka ihsin cilphuan rong suak purhbo phah tla cun a uico laiba thaw cun a rualpa Thangbawng le suktepa tawng aw tla cu an rak thlir rero men. Zalian cun a rualpa Thangbawng cu a thinheng tukah a lung a aa zo ti cu a thei fiang. Asinain hi vek ih tonteh a neih lo ahcun ziangtik hmanah a rinsan tlak ah a rualpa Thangbawng hi a ser hriam thei lo ding ti thei fiangtu Zalian cun a rualpa cu ṭihphang zet cing cun cuticun suktepa thawi an sual aw cu a zoh. A net a net ah tla cun suktepa in Thangbawng a ron sat ih a rak kian zawng ahcun Thangbawng cun suktepa ih kehlam ngel ahcun a rak hmer ngah ih Thangbawng duhtawk ih tharum a von suah ve cu suktepa ih hrangah hin cang ngaihnak a um lo. Cule vete cun a vorhlam ban ih a nam kenmi tla cu a hriam zawng a si maw si lo ti thei lem lo cun Thangbawng cun a hon vei hlukhli ih suktepa cu a hna le a luruh cil aw rupri ko cun a nam pheng zawng cun a vun thawi ngah cu rak si in suktepa ih na tilituk tla cu a let tup ti. Cule veten Thangbawng cun a va bawh thlun ih suktepa let ruai ri zo. Thi hrih si lo cu a parah cun a va toh nen ih a va hro ciamco. Cule veten Zalian cun, "Ruala, a lu kha la lohli aw, ral an si kha, na lung kha a aa thluh zo a si," tiah cun a rak auh. Cule veten Thangbawng khal cun cuih suktepa cu a taksa le a lu ṭhen aw hlulhli ko cun a nam tong cun a von vei hlukhli. Cule vete cun Zalian cun a rualpa cu a va pan ih, "Ruala, na thin kha hahdam tein ret aw, cu lo ahcun ziangtin ka cang, ziangtin hriamnam ka hmang ti hman na thei awk nawn lo kha," a ti zawngah Zalian khal cun meithal ih a kah thatmi pa cu a va pan ih cuih meithal ih kah thatmi pa ih hngawng tla cu a va tan hlukhli ih a lu tla cu a tawngphu ah a san. Cule vete cun a kah tlukmi pa ih tawngphu cu von kau khaw, a zum le ruah ban lohpi in milu pakhat a rim sezik phah thlang tla cu a von hmu. A mangbang zet cun a rualpa Thangbawng tla cu a va thing har ih, "Ruala, zohhnik, "Hi milu hi na theih zawng a si pang maw? Ka hmuh dah dingmi a va bang em?" tiah Za Lian cun a rualpa Thang Bong cu thing hlukhlo phah cun a zohtir. Cule vete cun Thang Bong cu a mittla cu a von nuai ih, "E, ruala hi cu kan khua Lainei vel a va bang em? A khabe ih khuavang hminsin bollulli ka hmuh dan ah Lainei vel rori a si si maw? Um ta hrih, ram kan toih sungah hin kan khua ah thil ṭha lo pakhat khat a thleng hen ha maw si ding?" tiah tla cun an mang a bang zet.